Ritukuri goro aboncherera kura ase chiro ya Keumbu eye gutuka ime ward ya Keumbu ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo bakorete obochori bwa barayi abaguchigutenenera echirega ya Keumbu ase geka ky'emyaka 3. Bakoragwa amono mo director w'echichiro ime county ya Kisii omusike Zakari Mose nigo arete aboncherera abaiga ase bagete chikura cy'omurembe n'obwasyoku ritukuri igoro ase obochori bwa Keumbu rero twabwate traders barenga 904 etana yacha abantu bakachikura it was more than 50% naendo twachaka chinsa ibere chiamambia abantu baito ba Keumbu abana biashara barokirio omorembo monene mono na cooperation ne serikali chikura chiabere no morembe bakatwanyorera abarayi waziri wabaire instructions na kibao chigokora egasi nande wafanye kazi kwa uaminifu ento nagokire ing'otu arure Keumbu kero monto gaisanegete ng'a chikura ne process imbuya yakora gento gike mbuya yarenge na washukuru sana. The process ilikuwa sawa, very peaceful. I appreciate the presiding officer who did a good job and all other officers kwa ile kazi ambao wamefanya. Tari Keumbuoka chichiro chionsi pibono tole ase chimbero koreta chikomiti egere chichigokonya asokoriga egasi ya serikali ase chichiro cheito. Thank you. Magiga ya buchoro boiga gukorekana emechiriga ya Keumbu nigo omuwaziri w'echichiro omusike Alfred Ndemo aikiranete ase echiriga ya Keumbu agwasenegete abaiga bachoretwe nakoba obosemia bono bachokora egasi erimo rioka ase bali babuire onko batebiga egasi mbone gochaka nane ndate mokora egasi engiya egera abananchi ababa chikurechi bagokiune egasi eno na bali mwabuirwe nko basaba mubwatisi ababu egasi egera mokora egasi engiya Keumbu yaitegende mutwe na abananchi bonse baminto onko basaba mobayo moko egeka bakora egasi yabo nabo bakora egasi yabo na singi engiya na chairman kugusabira Nyasaye akubwatisi egasi naenda okora egasi engiya e committee n'abantu bane be county government mo make sure nga echiro ebiasara by'echiro birendu tobasa okorera nibo y'abantu bechira magoso gosegosori gosecheche ikiagera abana inchi bara ebakora egasi ye kurwase amang'ana makong'u. Kwa hivyo mimi yangu nuko batabikira Nyasaye ababwatisie na ene mokora egasi engiya. Sisi tunasimamia haki. Kama kuna mtu anakuja anatembea polepole hapa na anachukua kitu yake kidogo, nataka mupatie aibu. Wanaadmin maskari yako yote na wale watu ambao wanaokota ushuru hapa wafanye kazi yao kulingana na sheria. Karibu. Uwanja hoyo. Uweze uwanja kuruwaki na imuma etebi mmoja kumasa. nona boigo abaiga bachoretwe omwete echira chiguchokora egasi erimo rioka koreng'ana buna bachorwa na kubwata richiko buna egwenerete obochori obwa Keumbu Market bwakorekana enchera y'omorembe n'enchera engiya amang'ana ataiyo twakorire buya abanyabiasara baisanekire abobisa baisanekire na intuo tokoriera abari twachorwa buna inche chairman tokorera abanyabiasara egasi n'omokia n'obomaene tosiboke koruchi nkoro cheto egasi ekoru market ya Keumbu nero toye promote goikeikere municipality te baisako babunere igo and Mr. Wasili during the campaign governor na eteta na to promise a lot of good things and we hope through you and our committee our request na mo chibwata na ende more chiro yeito nere imoke you live the legacy when you are awaziri na yego ego cha igoro na iwachirigo. Sasa Maria Tangoro Kustela Nyanjama Charity Siongwiraneria ababisa ba serikali bacha sobochori bwa Keumbu tukori yare rombu yamono nago kirase egasi eno yarenge entoereru twara ikaransire gocha muna monya gotubanga na toji wake ruchikura na tokwanira abananchi abaita abanyabiasara ba Keumbu nago kire mpaka ritukori yare egasi yarire iga no morembo omuya abang'ina muna mona abemesi abamatoke chianga kere section nindo chabokong'umboro
Kobwa mono una bari bemesi bakoenda babeka emesi aria makorime yanya koibwa yanya koirwa gochia n'abantu barenta mekemeke ntubwaterane na serikali ya mwesimiwa Arati. Abantu bari bairane Keumbu naende moroseri gwasagia mo babatoereru motobwate sina into gento tokobakwanera mwachorire mo babatoereru motoigwe kare tokobarange tobwate sia bang'ina moirane ga ase stage ase more abangwa ndonsi moitabere abamatoke bo igo moitabere ase mokobangwa igo bono into tore iga entore ense ya serikali goika tobangu na into babange lakini into barigeria manafasi ase mogosoa buya morusia emesi sincherari na amatoke ari kiabeta mong'ina oneri mogondo ase na egari ori omogotu nache Keumbu lakini obosafi bobe. Ginkoribotera TV ya Kisii Hot TV kurwa ase echiro ya Keumbu egotoka ime ward ya Keumbu county ya Kisii. Retirane nyamtu Dennis Kokorikonto.